Ad tt-wteɣ alamma qqareɣ-as i weɣyul sseg. Ad teẓriḍ, wellah ar zemreɣ ad aliɣ apuṭu ḥafi. Akken iqqar Mulud Ǧabella. Ad aliɣ apuṭu ḥafi. Bla isemmaḍen. C'est normal, hein? Ad as-degdgeɣ. Ha, ya ddin Ṛebbi Muḥemmed. Uk, ad neṭṭef tiɛebbuḍin-nneɣ, ad neṭṭef ulawen-nneɣ, ad nexleq. Le but, ya ddin Ṛebbi, penalty-nni. Teẓriḍ? Akken xemmeɣ, teẓriḍ, lukan markin, xemmeɣ akkagi, akken ɣaxen d aberkan. Dɣa iruḥ penalty-nni. Uk, ayma, la dernière minute, première mi-temps, penalty. Ya gad Ṛebbi. Ya ddin Muḥemmed. Ẓriɣ lɛar, xenqeɣ iman-iw. Ad temmteḍ a ddin Ṛebbi, nekk. Ulac. Penalty-nni. Wamma Ḥmed Aberkan yemmut. Adieu, adieu. Donc, azul fell-awen irkelli, win yebɣan ad d-yali akka ad neqṣer ciṭuḥ dɣa ɣef JSK kan. Ara ttwaliɣ aṭas i d-yettuɣalen, ugaden akk, il y a 3 mois de ça, je connais beaucoup de personnes, ttwaliɣ-ten, kkaten-d i Mellal, kkaten-d i JSK, yeffeɣ-iten leɛqel, le capital, le capital, le capital, Ǧeḥniṭ, Ǧeḥmum, winnat, ass-agi uɣalen-d ar JSK, tuɣalem-d akk, a ccmayt, ah, tḥemmlem mi ara d-tewwa? Ah, tḥemmlem mi ara d-tewwa, ad teččem. Bla Ṛebbi ma teččam-tt. Necfa akk fell-awen, de toute façon. Ugaden akk yekkaten Mellal, yekkaten JSK, yekkaten l'équipe u quartier, a ddin Ṛebbi-nwen. De toute façon, necfa akk fell-awen. Ḍwer lvist akken i k-yeɛǧeb, akken iɛqel. Wellah ar beddel tablust, beddel ayen, mi d kečč. On te connaît, on vous connaît tous. Nessen-iken akk. Nesɛa akk les vidéos-nwen, nesɛa akk imeslayen-nwen, nesɛa akk les commentaires-nwen. Meɛna, ur yuksan ḥedd wi t-yuɣen. Nekkni, ma tuɣalem-d ar ṣṣwab, ma tuɣalem-d ar ubrid, mačči ham ham, mačči d ijeḥniḍ uyaziḍ, ma texṣer ad trewlem, ma terbeḥ ad d-tazzlem. Mreḥba yes-wen. Ad teččem yid-neɣ, akken nsett akka lerbayeḥ-agi. Xaṭer, mačči d aɛebbuḍ kan i yellan. Illa, ass-agi nekkini, par exemple, j'ai bien mangé, j'ai très bien mangé. Acu ččiɣ? Ččiɣ 1-0. D afelleq, teẓriḍ? Deg-s un poulet, deg-s les frites, deg-s yiwen steak akkenni uḥelluf, d afelleq. 1-0-nni, ben voilà, ččiɣ, j'ai bien mangé. Ma dɣa ma d-truḥem ad teččem lerbayeḥ. Lerbayeḥ mačči d ham ham kan. Daxel le moral, ul-ik, le sentiment-inek. Aṭas n leḥwayeǧ i yellan. Eh ben, ass-agi nekkini, j'ai très bien mangé. Aql-i rniɣ-as lkas n ccrab. 1-0-nni, 1-0, c'est-à-dire d acu d 1-0? Un plat bien garni. Bien garni, claḍa, azemmur-nni les Turcs. D afelleq a winnat. Ah, taqerɛet n ccrab, 1-0. Ḥeqq Rebbi ay atmaten. Ččiɣ un petit bout de pain, sincèrement. Mais 1-0-nni, wellah ar am akken ččiɣ ayaziḍ, ayaziḍ, mačči win akken ttceddin-t akkagi. Akka i yexdem, ifteḥ akk iman-is, ayaziḍ, ifteḥ iman-is. Ɛerḍen ad t-cidden, ur zmiren ara. Tfehmeḍ? Yella uyaziḍ-nni, d-iruḥ akkagi, cidden-t akkagi. Mačči d win i ččiɣ. Ččiɣ ayaziḍ, ifteḥ akka les bras-ines, iɣallen-is, ẓer les muscles-ines, d win, d Luṣif Ɛamani, abokseur-nni neɣ, ad iɣezzef Rebbi, ad iɣezzef Rebbi leɛmer-is. Akka i yexdem ata. Win i ččiɣ nekkini, rniɣ-as les steaks uḥelluf, rniɣ-as a sidi, les frites. Les frites rondelles, les frites-nni akka, timeqqranin akka-tent. C'est un plaisir. Mwah, mwah, ḍemɛem, ah? D afelleq. Azerru-yagi, c'est un bon plat. Ih, cclaḍa. Cclaḍa, la mâche, xerḍ akk ddunit, leɛqaqer, l'eau de javel, kullec, kullec, kullec. Ih. Tanemmirt-nwen. Alors, ad nerbeḥ, ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ad nehḍer cwiya. D asdegdeg, wellah d asdegdeg. I lxaṭer la JSK, i lxaṭer les joueurs akk i ḥemmleɣ aṭas. Ḥemmleɣ-ken mliḥ, mliḥ. Xas akka, meḥsub, amek ad d-nini, beɛdeɣ fell-awen, mais toujours aql-iken-id ḥeqq Rebbi daxel n wul-iw. Ad s-iniɣ i Mellal, aḥuddu aḥunnu fell-ak, kemmel kan akka gma, aql-aɣ yid-k, mačči d acu, le problème, c'est que ilaq ad teẓrem yiwet lḥaǧa. Lɛebd ixeddmen deg wul-is, toujours yettṛuyisi. Toujours yettṛuyisi. Tixxert akk, tixerbicin akk. Wigi ixeddmen les lives, par exemple, ah? Wigi ixeddmen les lives. Xdem les lives, mebla tixerbicin, mebla akk lexyaḍa, sɣers-itt da, xiḍ-itt-id, tixxert akk i wannect-agi. Sɛu nniya, sɛu nniya, zwir leɛqel-ik, sɛu nniya, xdem i teqbaylit, xdem a xuya, xdem akka xeddmen akk wiyaḍ, ah, nettwali, xedmet, xedmet akkagi, ur kkatet lɛibad, ur kkatet deg wihin, ur kkatet, wwet les kabiču, wwet les KDS, wwet deg waɛraben, wwet deg inselmen, wwet deg ddin n Ṛebbi, fleq-iten akk. Vive l'Israël, i xqat. Vive les Juifs. Tura mi wen-d-qqareɣ vive les Juifs, kan sɛiɣ drapeau les Juifs, ad tt-id-xedmeɣ. Bla Rebbi ad tt-id-aɣeɣ, ad tt-xedmeɣ dagi. Ayɣer? D acu i xedmen les Juifs nekkini? Beɛden-iyi. Anwa i yi-iḍurren nekkini? D inselmen, d aɛraben. Kksen-iyi kullec. La preuve ass-agi, yeɛni, qui se repose en paix, akken i k-qqaren ad yesgunfu di talwit, c'était mon ancien professeur de français, monsieur Boudiaf Boussad, yemmut, il était prof de français, il était du RCD, acḥal ayagi, c'est le RCD, d lɛebd lɛali, ḥemmlen-t akk medden, d argaz lɛali, ihedder s trumit, s teqbaylit, ur yessin ara awal n taɛrabt. Yemmut s taɛrabt. Teẓriḍ, mi walaɣ xedmen-d akkenni, yenna ccix-nni ihedder-d akk s taɛrabt, nekk ay atmaten, ad ken-ihdu Rebbi. Ad ken-ihdu Rebbi, ḍeqqret-iyi ar wasif, ḍeqqret-iyi ar les égouts, ḍeqqret-iyi anda wen-yeɛǧeb, ur ḥwaǧeɣ ara ad yili ccix n lǧameɛ, neɣ abɛaḍ ad d-yini, inna ilayhi raǧiɛun, inna ilayhi ddin n Rebbi n baba-k. Ulac ilayhi raǧiɛun, ulac ddin n Rebbi n yemma-k. Nekk d aqbayli, luleɣ-d d aqbayli, ad ɛaceɣ s teqbaylit, ad mmteɣ d aqbayli. Ulac ilayhi raǧiɛun, ulac la ilaha illallah Muḥemmed rasulullah, ulac ddin n Rebbi n taɛrabt, ulac ddin n Rebbi n lislam-agi akk deg uɛrur-iw nekkini, nekk d aqbayli, je suis un Africain. C'est tout. D ayagi i ssneɣ nekkini. Vive la JSK, vive ddin n Rebbi-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Teskuferrem-iyi. Dayen, yekfa lfilm. Tanemmirt-nwen. Wala rebɛa niqal ad d-ssaliɣ abɛaḍ akkagi. Mi dayen, nruḥ ad neṭṭes ɣef iman-nneɣ, ad nesteɛfu. Ad wen-d-iniɣ aḥeqq Rebbi, ar taɛebbuḍt-iw, ul-iw, la ceinture serrée, ssiɛqa, akka i ttergigiɣ, ah. Mi atan di ssalamat. Ahan bien, aql-aɣ nerbeḥ. La JSK, iɛdawen, tudert. Ah? A ccmayet, tura anda tellam? Ah, yeffeɣ-iken leɛqel, ah? Ah, tẓemmem akk tura dinna, ah? Ad terwi fell-awen. A ccmayet. Ay, ma newwi-d la coupe-agi. Ar daxel ay ul. Ah? Anda tellam tura? A les sandwicheurs, a les Algérois. Anda akka tellam tura? Haw kan tura hedret-d. Jamais walaɣ un Algérois ixeddem live. Terbeḥ JSK. Haw kan. Haw kan a les Algérois. Yaxi d Leqbayel kunwi. Anda akka tellam? Haw kan, a les voyous-nni akk, les sandwicheurs-nni. Xedmet kan un live tura. Belli terbeḥ JSK ur tezmirem ara. Ah, ur tezmirem ara, ah? Ay izerman. Ɣef acu ileḥḥu uzrem? Ɣef tɛebbuḍt. D acu d taɛebbuḍt? Hamham. Ulac hamham. Mellal iɣleq les vannes, ikufan d ilmawen. Ah, tura i d-naččar, ur tettettem ara. Ad nuɣal ad nesɛu lestad-nneɣ. Acḥal n titres newwi? Jamais nesɛa lestad n la JSK. Lestad-agi n Tizi Wezzu, mačči n la JSK. Lestad-agi n ddewla, mačči n la JSK. Tura, Mellal ad ixdem un centre de formation, wa ad ixdem lestad i JSK, wa ad ixdem Ḥmed Aberkan, ṛṛayes lǧumhuriya. Acu nniḍen? Acu ad nernu? Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Wala rebɛa kan akka ad nqeṣṣer ciṭuḥ. Ferḥeɣ yes-wen diɣen, ferḥeɣ akk kunwi, ferḥeɣ ugad iḥemmlen JSK, ugad iḥemmlen taqbaylit, ugad iḥemmlen Ferḥat, ugad iḥemmlen Lwennas Meɛtub, ugad iḥemmlen akk, ugad ixeddmen i teqbaylit. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Mwah! Vive la JSK! Et vive la Kabylie indépendante! Wa Saɛdi! Ah, kan xedmeɣ-id live ɣef JSK. A ṭabbu! Ya ṭabbu! Ṭabbu! Ad terbeḥ JSK! Ulac-ik! Ulac-ik a ṭabbu! Ur tettekkiḍ ara ɛni? Ah, oui. Jeɛleɣ iɣallen am widak, jeɛleɣ xeddmeḍ le sport. Theddreḍ s teqbaylit. Ur k-tprezenti ara la JSK-agi. L'MPA i k-iprezenti. Neɣ ussan-agi ad txedmem un club Amir Ɛebdelqader. A ṭabbu. Ussan-agi ad txedmem un club Amir Ɛebdelqader. A Saɛdi, ussan-agi ad txedmem un club, amek ara s-tsemmim kunwi? Ah? Amek ara s-tsemmim? Muludiyat Lǧazair. Mačči lɛaṣima, Lǧazair Dimuqraṭiya. Muludiyat Lǧazair Dimuqraṭiya. Wagi d lklub n Saɛdi. A yemma, a yemma, a yemma, a yemma, ḥezmen iserwali, acḥal ṣɛib rreǧliya. Sɛas taɣect-agi, itunsiyen. Ah? A yemma, a yemma. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wigi ɣ-d-ittabaɛen, wid ɣ-iḥemmlen.